Nazywam się Kazimierz Jan Kozik i jestem poetą. Należę do grupy poetyckiej Dosiadam Pegaza 2. Ci z Państwa, którzy znają moje wiersze, z pewnością wiedzą, że jestem poetą głęboko zaangażowanym. Ostatnio napisałem wiersz, który z pewnością przyczyni się do ulepszenia tego świata. Zapałka. Ale również napisałem cykl erotyków, a konkretnie jeden, erotyk szósty. Zadedykowałem go żonie i teraz mam problem, bo nie wiem, który Państwu powiedzieć. Zapałka czy erotyk szósty? Proszę? Dobrze, powiem oba. Zapałka. Mówił ojciec do swej Basi, cały zapłakany. Słuchaj, Basiu, ponoć jedna zapałka może zniszczyć tysiące drzew. A z jednego drzewa nie da się wystrugać ani jednej zapalniczki. Twarde, mocne, prawda? Dobrą poezję należy nagradzać oklaskami. I erotyk szósty. Gotyk twoich ud rozłożył mnie na łopatki. Mocne, męskie takie. Ale świat można naprawiać nie tylko poprzez miłość erotyczną, również poprzez miłość do drzewostanu leśnego, do zwierzyny płowej. Człowiek idzie lasem, a las woła szu, szu. Człowiek odpowiada szu, szu. Zeszłego roku latem wybraliśmy się z przyjaciółmi do Doliny Rozpudy, tam gdzie chcieli te drzewa ściąć, żeby jakąś okrężnicę zrobić. Ja rozumiem przytulić się do drzewa, ale do okrężnicy? Czym? Głupki jedne. Więc pojechaliśmy tam z przyjaciółmi, weszliśmy na te drzewa i tam się przykuliśmy. Kiedy przyszli pilarze, to... A jakie łapy mieli, jak bochny. Więc kiedy przyszli pilarze, zaczęliśmy rzucać w nich szyszkami i wołać... Zomo, zomo, ormo. A mój kolega siedział gałązkę wyżej i rzucał igiełkami sosnowymi, wołając gestapo, gestapo, oprawcy. Słuchajcie, a jeden jaki wulgarny. Ja wam dam gnoje gestapo, za chwilę pospadacie jak ulęgałki. No to ja na to, a gówno prawda, nie spadniemy, bo jesteśmy przykuci. No to on wtedy wyjął swoją wielką piłę mechaniczną. Odszarpnął i zaczął. No cóż,
odkuli nas w tartaku. I tam właśnie powstał wiersz pod tytułem Merówka. Mrówko moja, pracowity robalu, córko faraona, ty, co nawiedzasz świątynię dumania, co sprawiasz, że kobieta swe wdzięki odsłania, zrywając się z nienacka w pląsach i w podskokach. Ty wiesz, gdzie się skierować, do ucha, do oka. Ty wszędzie wleziesz, ty owadzie gospodarny. Bądź nam zawsze taki ruchawy i czarny, choć ludzki palec często cię przeraża. Mrówko moja, maleńka, bądź pochwalona, ale z tą pracą to ty k***a nie przesadzaj.